Hnub no kuv tus ab laug tias mob no ces wb mus xauj na, wb tus niam tsev mus xauj saib nws mob li cas. Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no ces wb ib niam txiv no yuav mus xauj tus dab laug no na. Nws twb mob tom hauv ntev ntev los ib ntus ho tus niam tais twb foom kuv hais tias nws twb mob ntev ntev kom wb mus saib no tab sis hauv tsev los wb muaj muaj mob wb twb tsis tau khoom mus xauj ces txog tav no tuaj xam tias zoo no, lawv ho tias tsis tau zoo no ces wb ho mus saib no na, mus saib nrog wb mus ua ke wb mus saib tus dab laug seb ho mob ho zoo li cas na. Yuav tau tsis khoom na yog tsis teb nqa peb ntim txhu mus saib xwb twb tsis muaj nyiaj yuav dab tsi na, sawv daws zam txim na. Peb mus ua ke na. Peb tsa mus nrog peb mus xauj na. Ua ke mus xauj na. Me nyuam taug ke mus xauj, peb tsa mus. Mus lawm, peb tsa mus na, peb tsa mus. Mus kev taw xwb, yog mus ib ntus kev tsheb. Mus na, mus no puas haum na. Mus kev phem ces kuv tsis tso kuv mam ho rov qab kuaj dua rau nej tha xauj na, tau pom na. Kev tsheb los no, txog ntawm kev tsheb ces tsam no yuav mus ib ntus kev tsheb mus. Tsam no caum wb qab mus saib na. Zoo siab ntev na. Mus, peb tsa mus ke. Txog na, peb yuav mus nram lub tsev no hauv no na, peb tus nqis tsheb nram ke no. Tas lub twg rau los nqaij lub twg ne. Ua tsaug sawv daws kwv tij phooj ywg na, yog no tias kuv tus ab laug nkees hnyav no ces peb tuaj xauj, peb ho yuav mus nram peb tus ab laug xauj peb tus ab laug ib pliag saib nej sawv daws kwv tij phooj ywg nej sawv daws nrog peb mus xauj ua ke na. Nyob peb sab mus ua ke mus xauj saib tus ab laug puas nyob tsem thiab. Khoob tuaj xwb tsis tau hu xov tooj xyov puas nyob tsem thiab, peb sab mus na. Cậu Phúc ơi, có ở nhà không? Puas leej twg nyob tsem a? Txiv ua dab tsi? Txiv ua món dab tsi ntau cuag thiab? Peb mus xauj sab dab laug xwb cas. Tus muam na, tus muam twb ruam no thiab na. Đến nhà cậu, cậu mới bên ông bác ông chú. Chết rồi, chết rồi. Txiv ib co nqaij ha. Lawv muaj mob toj ho peb ntsis ib lawv tua lawv muab coj faus na. Peb tus laus tus na, twb mob mob yuag yuag na na. Koj mob li cas os? Koj mob li cas koj mob? Mob ib ce, Ib mob tuaj ces mob ib ce, mob lees plab, huam lees plab yog ceeb na. Ho muab lees ua mob cawv quab ib zaws tas thiab ho muab ua tiab tej zaws zaws ib ce tag no. Ho tsis no mob pes tsawg lawm uas mas ho mob lub plab no twv pem hauv siab ua tsis tau pa li. Ces mus khám thaum ib xeeb saib mus bệnh viện xem nào, xem như nào đi bệnh viện thôi. Khám mới biết được, còn về cái bệnh tật thì mình đi khám về bệnh viện mới biết được. Mus ib xeeb, ib xeeb khám mus paub. Tus niam, niam yug laus. Puas thaum noj tsiab los li lawm. Thaum mob tsis tshua heev. Thaum ib mob, mob tej xub thawj mas tias mob kuv taw os, ya kuv taw os, tej tias ua daus no ua tias mob hauv caug tej. Yog laus tab tod tias mob yam teeb, ua kuv ces mob li, mus yuav kiag cov thuốc giải độc ib teem no ob khu li tas, noj tau ob peb diam thiab. Tej pob cov leeg tej pob txha tej tsis no mob kiag lawm. Mày còn khỏe khoắn, con bây giờ yếu rồi. Con yếu lắm rồi đấy. Đấy. Nó mắt mày lè ra rồi đấy. Mặt đen xì luôn. Nhìn mày còn chăm bóc này. Già nhưng mà mày còn chăm bóc. Các bác nhìn thấy nó thương không? Đấy. Đấy, còn hai đứa con nữa đấy, thế này đấy, con là con đấy. Hauv too mob tsawg, con này mob cov nqaij pem vov, cov pob txha muab tsawv kiag ua phom, phom li xwb lawm. Vov tsis muab vov muab. Hôm nay hai vợ chồng đến chả có gì nhá. Để chỉ có lấy một ít Hmo ko ib co kuj yog mob ces pw tau peb hnub peb yuav xij hnub mob txog tas nws tuaj kam ntab kiag. Ib mob yam tseev kuv li mas ib mob yam tseev tso mas cov noog li noog. Tuaj twb tsis muaj dab tsi hlo, yog pob thaj rau koj ua kua haus xwb. Noog li noog ces chẳng có gì, ib noog ces mob taub hau thiab mas. Ntiv qoob yog ua noog teev. Muaj dab tsi hlo, yog pob thaj koj ua kua xwb os. Wb tus vauv tuaj tsis muaj dab tsi. Wb nqa ib pob yi ntaj tuaj rau koj xwb. Nyiam twb tsis muaj dab tsi hlo, peb los nyias mob nyias thiab ces tus sab tus pw xwb, peb twb ua tsis tau hauj lwm hlo. Tsis muaj, lawv cov tuaj lawv nqa tuaj peb noj xwb as. Tsuas los muaj los nqa tuaj, peb twb tsis muaj, peb lam tuaj xauj koj qhua xwb, tsis muaj dab tsi hlo. Peb cov kwv los ua muab noj tas ntxov peb noj nees nkaum kwv pob kws. Thì hôm nay đến đây chả có cái gì, cho mấy chạy gạo, mấy chạy gạo với gói đường cho gia đình. Đấy, có gì các bác nhìn thấy các bác cũng thông cảm cho mình nhé. Kuv tsis tau, tseem tshuav hnub puav lauj. Koj mob ne mob tau tsawg hlis los? Thaum no thiab tseem mob lug na. Tseem mob lawm. Tsis mob ntev tsis mus ib xeeb. Thaum no thiab mob tsis yog tseem mob, mob tej nyuag pob ya Qhov caum tej mob qhov, tej nyuam qhov luaj nyuam tob ntiv tes xoo os, ntiv taw xoo os tej mus mus tsis tshua taug kev xwb mas. Ua ua ces tsis yog li lawm. Thế về già phải bác sĩ khám, bác sĩ cho thuốc rồi. Bây giờ phải đi bác sĩ nó kiểm tra lại mà khám lại. Kab haus cab lawv cov nas cab qos ntoo xwb na, tsis kab haus. Kab li tsis mus hu lawv plig, lawv niam tuaj hu yus plig na. Lawv muaj tej siab zoo muaj tej. Nyob zoo na cov phooj ywg na, ntawm no ces tus dab laug no na yog nws yog txiv hlob li tub na. Tus no nws yog txiv hlob li tub ho kuv ces kuv yog txiv ntxawm li ntxhais na, nws thiab ib tug yog ib, nws muag ib yam thiab. Muab kiag lub khob nab ib daim yaj pim, cov nais khob nab ho tuab tuab yog phua. Dab laug ces tshuav cov dab laug kem no xwb twb tsis muaj. Tab tawg lus rau noj tas khub dub nciab tsis ntxuav. Dab laug txheeb ces nws twb tuag nws tag na, no ces tsis pub saib cov dab laug xwb. Neb twb ntsib ob zias xwb mos. Nws twb mob tau ntev ntev no ces nws twb yuav yuav li no lawm. Npeb tsis dag me mas. Tsis dag me mas, koj tsis dag me. Koj xav dab ntxawg, koj xav dab ntxawg no, dab ntxawg yuag yuag heev no. Tus no ces yog nws yog niam hlob. Sawv, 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 sawv. Koj txiv ntus no mus saib. Nws cov pw hov xwb mas. Kuv txawb ho na, nws muaj tus kwv hnub ko ntxawm mus de ntawm zaub npua lawm, mim mus kawm mim ntawd lawm. Ces yog tus ntxhais na, ib tug ruam ruam, nws twb tsis ntse na. Tus ntxhais no, tus niam tais no li xeeb ntxwv na. Lawv tsev neeg ces tshuav plaub leej xwb na. Nyob lub tsev kuj txom nyem ib yam li yus na sawv daws. Muab lub kaub ho yog hu lawv li yam teeb ntxhoo ho. Koj yuav hu yam txiv no. Sawv daws ces kuv coj nej saib lawv tej vaj tsev no yom. Tej txaj chaw ces kuj zoo li no na. Kuj zoo ib yam nej pom no xwb. Nyob pem no ne. Lawv ib yim neeg no ces lawv tsis muaj txiv ntau ntau na, lawv tshuav tus dab laug no thiab tus niam tais no thiab tus niam laus no yom, tus niam laus no nws kuj yog tias tsis tshua ntse no yom. Ces nws ho yug tau tus me nyuam nrad thiab ces lawv tshuav plaub leeg tab sis lawv kuj tsis muaj ib leeg yuav ua tau niam ua tau txiv mus khwv lawv cuab theej na. Lawv txom nyem li no ib yam li yus thiab na, sawv daws pom ces pab nrog hlub tshua lawv. Kuv coj nej mus saib ntawm roob saum. Lawv kuj muaj vaj muaj tsev zoo yom. Lawv tej vaj tsev no ces kuj yog lawv cov meem twb kuas twb pab xwb na. Lawv pab ob lawv puas ua tau zoo zoo ib yam lawm. Lawv kuj muaj tsev vem xim tsev tau tej yom, mas lawv tsis txawj tu na. Lawv tsis txawj tu ces lawv tej no qis tsis pom zoo coj nej mus saib na, sawv daws zam txim na. Tshuav tus niam los laus tus niam ntshe kuj ua tau tej pob kws ntawm vaj tsev ib puag ncig no hos. Pob kws nyuam qhuav txawv zom zaws, lawv tsev muaj ho ntev tau noj na. Noj tau muaj hab tej hab mas. Ntshe ntawd ua tau txhaj tuab txhais xwb. Tsis noj lawm. Tsis nkaus cov nqaij iab iab, cov nqaij ntxhib ntxhib ces tsis noj. Tsis qab los qhov ncauj tsuag li. Ib zaug koj noj tau txog ntim mob li xwb os. Koj tus ntxhi na. Koj tus ntxhi na. Tus ntxhi nyob tsev os no mas. Koj puas noj tau ntim mob deb os? Kuv chaij chaij no qab tis qab kuv twb nim noj vum lauj vum khawb rau kuv noj kuv ob ntig thiab. Laub tiam me ntsis thaj muab ntev coj los noj ho. Noj tom ntxuag no, ho txwm mas tej ho ua kua dim tej no, kuv noj kuv peb plaub ntig xwb los. Ua yog cab hawj tod tias, ob peb hnub no koj tham tau lus, koj mus tau kev, tsis tshua ntshai lawm. Xaus, txom nyem, twb tsis muaj dab tsi, txiaj txhua tsis muaj ib tug. Ua txom ntag rau ntag xaj tau pom, tsis pom ntag mas pab hlub. Muaj tus npua qaib tej kom mas. Muaj tus npua qaib tej kom cov zoo yoom tej ne. Nws muaj kiag lawm. Laub dej haus a. Pob kws xyoo koj ua hov ntau na. Ha, cov hov no yog koj li mas. Mus, peb mus xauj saib. Mus xauj saib koj cov pob kws xyoo no koj cog tau puas zoo na. Mus ua ntej. Mus ua ntej no mos. Xauj na. Koj coj mus xauj koj tej pob kws hov tej os. Nws lam ntseg nws hais nws twb tsis hnov. Cog tau muaj kua txob ntau li txi zoo dhau thiab yog. Txog tej na. Cov koj li hab los? Ho tod mus xauj. Tib tseem tib cuam kiag ntag, ib tsam muab muag rau leej twg lawm. Tias yeem tsis yeem twb muab nias yuam kiag kom tib tseem tib cuam kiag ntag. Nyob mas tsis muaj ntiaj teb. Nej pom no mas nej pab hlub thiab. Kuv txuag tus kuv cab tus twg, los kuv twb mus hla nqeeb tis tso cov tuaj ne, mus ib hmos nrog rov qab nas hlau nyiag rau hav zoov los. Kuv nrhiav tau ib hlis twb nrhiav tsis tau kiag. Nrhiav ib hlis nrhiav tsis tau tus nyuj. Kuv thov kwv tij pab tias, niam txiv phauj tim me me zoo ib yam tsis paub, peb tsis paub nrhiav. Nyob li mas. Ib kiag twb muaj me nyuam nyuj tsis paub nrhiav. Thế nó bảo nó ăn chuột rồi nhưng mà con trâu thì con đực nào cũng như con đực đấy, nhưng mà nói thế, bà nói thế, nhưng mà để cho các bác hiểu biết như thế nhá. Thế là trâu mình sao không biết, nhưng mà nó bảo là nó người khôn đây, nó bảo là trâu nào cũng như trâu đấy thì đi tìm có thể có được không, đấy như thế. Đấy. Các bác mới vậy bàn như thế. Thì mai nào thế này thì cũng lo lắm, không về, chúng nó chỉ là lợi dụng bà với cả gia đình bà của nó như thế để ăn thôi. Đấy, như thế. Đây, thế là các bác ạ, cái vấn đề cảnh đây này vẫn đẹp phết thôi, nhưng mà nó kiểu nó già quá, con nó cũng chẳng làm được nữa. Thì các bác, các cô, các chú nhìn thấy cũng thông cảm cho những người đăng lên này, đăng lên YouTube này. Nếu mà các bác, các chú thấy, vậy đăng ký hộ kênh của mình, mình cảm ơn với các bác, các chú. Và hãy ok và hãy để cho mình để quay lại những cái hình ảnh đẹp nhất cho các bác, các chú cùng xem cùng. Ob nkawm tsaug tsaum deb, ob nkawm tsaug tsaum ntoo, ob rab hlawb lawv nyiag lawv hu, txuas txaus lawv khi nyiag lawv tag. Cả con dao, con cút quà, ví dụ chúng nó cũng ăn chuột hết. Đấy, như thế đấy. Đấy, cả cuốc, cả dao, cả ấy, chúng nó có thấy mình có cái gì chúng ấy, nó cũng lấy hết. Nov tuaj pab, kuv tseeb ntxawm mus ua zog, tseeb mus yog kuv ntxawm nyob tau hu cai. Đấy, và các bí thư chi bộ xã và các chi bộ thôn bảo cho con trai nó không đi làm nữa. Sau nó ở nhà trông con, trông với bà, với nương để không có thằng nào vào tranh. Đấy là bà nói thế. Đấy, các bác các chú nói với gió với các bác các chú như thế. Đấy. Và nếu mà các bác các chú nhìn thấy, ai nhìn thấy thì hãy tạo điều kiện và giúp đỡ về kênh YouTube của Tính này. Đấy, Tính cũng cảm ơn về các bác các chú rất nhiều. Và phải lên đặt với các bác các chú sau. Đấy, có gì hãy viết bình luận ở sau cho đấy biết để hiểu biết về cái Tính nói vì cái Kuv koj txiv los hu ob txhua cas kuv los, kuv los cai, los hu tuaj tes koj yuav mus ces koj rov qab mus, kuv peb mus ces koj mus, mus roj no, ho nrog lawv rov qab mus. Niag hlau txawm muab xyov tes txhos tas. Yias teem tuaj, tsis tuaj zov ne, ntaus teem ntawd, yias teem ne, yias teem rau tsam kuv tes, koj kab tsis mus zov, los hu tuaj koj los muab txhos tas. Hais tias lawv hu lawv rau tus niag laus tuaj txog ne, tsis txawv yog hu rau cov me nyuam, cov me nyuam ntiaj teb ntws yij, nws ib chim tau nws tas, ces muab txha rau cov me nyuam noj tas. Thế là cảm ơn các bác nhá, nhìn thấy video của Tính thì hãy ủng hộ, đăng ký hộ kênh của mình nhá. Đây, xem cảm ơn các bác các chú và các anh em bạn bè với nhau. Ai nhìn thấy thì hãy ủng hộ mình nhá. Yog nej nyob ntxhais wb mus los? Nej ho nyob, koj nyob noj mov thiab? Nyob noj mov thiab seb wb mus hnub puav tes wb xyeej neeb mam rov qab tuaj xauj koj. Koj nyob niam hlob? Koj nyob? Tsis txhob yog li mus tsev tau mam noj. Anh Phúc như thế này thôi, với gia đình thế này xong rồi anh em lại về nhá. Tus saib dab laug thiab tus niam tais nkawd li no xwb peb rov qab mus tsev na sawv daws. Nyob zoo mam li rov qab sib ntsib dua na sawv daws pom ces pab wb nias đăng ký pab nrog peb hlub tshua ib Tus niam tais no thiab tus dab laug no, ib tse txom txom nyem, ib tse txom txom nyem no twb tsis muaj ib tug yuav ua tau niam tau txiv los na, sab sab txom txom nyem. Nyob zoo nej sawv daws na, leej twg tsis tau nias đăng ký ces ho pab nias đăng ký rau wb, lwm zaug wb rov qab tuaj thaij rau nej ho pom na. Pab nias tswb rau wb na. Nyob zoo nej na, koj nyob ntxov koj nyob nag hmo thiab os? Hnub puab mam tuaj. Wb tsis muaj mob tej no wb tau sib tau tuaj thiab, peb yog cas xyoo no peb cov niam txiv tub thaum muaj muaj mob thiab pheej tus pw nthi tej xwb peb yuav xwb tsis tau kev mus twg thiab los. Koj nyob peb no koj tuaj. Tus niam laus no, nws ib tug au au na, nws twb tsis paub tsi. Nyob koj nyob ntxov, nyob ua tiag nag hmo thiab os. Wb mus tsev, niam tsev, rov mus tsev na. Rov mus tsev na. Ua tsaug rau nej txhua tus tau pom nej nrog wb saib wb daim video no thiab na. Leej twg pom los leej twg pab nrog wb nias tes rau hauv no wb ua tsaug ntau. Wb mus na. Nej nyob, hnub puas tuaj noj ua tiag noj mob tej nquag cov tuaj nrog wb ncig. Zoo heev. Wb tuaj xauj ne, qhua xwb tsis muaj dab tsi li ne. Nyob, ncig, mus lawm, zoo na, tsev na. Tsev, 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 tsev na. Zoo lawm, nyob ua tiag noj mob. Nyob peb mus lawm, pob kws xwb. Ces tsheb no tsam no ntshe tshav ntuj kub tsheb heev lawm. Tsis kub pob tw mas ntshe pob tw kub hnyiab. Yuav tig tsheb ces cia mus, ntsis tso kuv mam rov qab thaij rau nej sab qhov tau xauj. Thiab thaum twg no kuv mam rov qab tsom rau nej rau tau xauj na. Ua tsaug ntau kwv tij phooj ywg na. Ntsis tso kuv mam li rov qab thaij me me rau nej rov pom wb mus zoo li cas txog li cas tsev li cas na. Ua tsaug ntau. Wb twb mus xauj tus dab laug los ces tsam no wb los txog tsev lawm, so heev ces los nte maib kuaj na lawm. Nej tsoom niam tsoom txiv saib pom los nej tsis xav cas rau wb na, ob niam txiv na. Ua tsaug ntau nej pom na nej pab nias tes rau wb thiab, thiab pab nrog đăng ký thiab pab nrog nias tswb wb na, ua tsaug ntau. Sib ntsib nej dua daim video tom qab na. Ua tsaug ntau.